E viva il kart, e viva il kart! E viva il kart, e viva il kart! E viva il kart, e viva il kart, e viva il kart! E viva il kart, e viva il kart, e viva il kart! E viva il kart, e viva il kart, e viva il kart, e viva il kart! E viva il kart, e viva il kart! E viva il kart, e viva il kart, e viva il kart! E viva il kart, e viva il kart, e viva il kart! E viva il kart, e viva il kart, e viva il kart! E viva il kart, e viva il kart, e viva il kart, e viva il kart! E viva il kart, e viva il kart, e viva il kart, e viva il kart! E viva il kart, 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 e Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.